Teusunat bagi geutanyoe tarjiek. Meudoa. Meudoa ngon tarjiek itu membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe adalah geusunat talafut, lafai. Hana sé ngon kirém. Takirém keu ureuëng mangat-mangat até ureuëng meuninggai. Mangat até keuluwarga ureuëng meuninggai. Tanyoe na tabaca nyan. Nyoe hana masalah. Dan saboh keulebihan cit. Walaupun bila meurumpok fala, fala li hadidi kana. Nyan tuléh. Tapi hakikat droe pada kheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang keudua, lafai takziah. Lafai takziah nyoe lafai tasbir kheun, tapeusaba. Tapeusaba. Tasbir wa doa, tameudoa. Nyoe geusunatkan deungon tulisan. Geusunatkan deungon tulisan. Maka lafai takziah nyoe jeuet tatuléh, nyoe hana troh, jeuet tairsal, geutanyoe kirém bak gob. Neujak neupeutroh takziah lôn kan. Ha. Neujak geupeutroh. Ha, Teungku jih geuucapkan takziah meunoe-meunoe keudroe Teungku. Jeuet, tatuléh ngon surat pih jeuet, tatuléh ngon SMS pih jeuet. Jadi meunyoe lafai takziah itu disunatkan pada hakikat pada dirinya walau dengan tulisan.